Еицырдыруа аԥсуа поет, алирик, 80 шықәса ихыҵра азгәаҭараз еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара аартуа, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иҳәеит, Таиф Аџьба иҟамзаара цәыӡ дун ишыҟалаз аԥсуа милаҭтә литературазы. Таиф Шьадаҭ-иԥа Аџьба иналукааша ҳаԥсуа поет, ҳаԥсуа еиҭагаҩ, апублицист диижьҭеи 80 шықәса ҵуеит. Аҽазыҟаҵара цоит. Иалагахьеит акультура министрра, аҵара министрра, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ассоциациа. Иаҿуп, аха аҳәынҭқарра ахада инапаҵаҩны иҭижьт аусԥҟа, иара ииубилеи иналукааша милаҭтә хаҭарак, милаҭтә поетк иаҳасаб ала амҩаԥгара азыҳәан. Апоет ииубилеи аламҭалаз иҭыҵран иҟоуп иҩымҭақәа ҩ-томкны еидызкыло ашәҟәқәа. Аԥхьажәаҩ иҩит Аԥсны жәлар рпоет, ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Мушьни Лашәриа. Таиф Аџьба ипоезиа акыр иҵаулоуп, иҭбаауп. Иара дырхаҭарнакуп иҳаҩсыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы еиҵагылаз абиԥараҿы. Даарылукаартәгьы дыҟан. Апоет убасгьы деиҭагаҩын. Аԥсышәала ирцәажәахьан анемец классикцәа ражәеинраалақәа. Иара убасгьы еиҭеигахьан Тиутчев, Фет уҳәа раԥҵамҭақәа. Таиф Аџьба даниз март 11 аҽны Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны ахәаԥшцәа идырбахоит апоет иԥсҭазаареи ирҿиареи зныԥшуа аспектакль. Уаанӡа убасгьы амилаҭтә библиотекеи ауниверситети аинститутқәеи ашколқәеи рҟны еиҿкаахоит ахәылԥазқәа. Аиԥылара убасгьы имҩаԥгахоит апоет дахьиз Аҷандара ақыҭеи дахьынхоз Аҟәеи. Таиф Аџьба Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз Аҟәатәи иҩны ддәылган дыргеит ақырҭқәа, иахьанӡагьы ихабар ыҟаӡам. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.